Kuleno khulmo ani mung Apon Debbarma ang khoroksa rajabnai mosainai bodol nangni phaisabage tino kuthunglai mungo malai mungo bai thangnai 21st November salmario je pati khasini taku kithanjanai Biswajit Debbarma je thimano ang belai selango tai khadu in tongko aje pati kha omo hai pati mung chinti prasarin thani omo hai pati mung ketalia nagotun saimano agi bo sing mo hai kebangma chin borok thane nini o jirani ya blog somiro ko sini biton songra je buthajang mara mo hai pati mung kebang mana pati khati para hasteo pia sing taksu jara kaisa pon sing justice manya ani sum ko mon haste habangno tamni bagai sing kaisa pon justice maya sing saimano je sini je displaced burus di settlement je isu abong kha je prusini bobagrani chaitong bai bini sak tharung bai thangnai February talon abo barot hapang tai haste hapang bai thalai go sileng bisingti abo thangka je abo burus rongno tipra haw tonana pheba arom hai mungsapon sijakri je Kanchanpur ro simino bon tonjana henai pheba je nagorik surocha moncho ro borok kaham siu ang omo patim oje thanglai je ngong patim patika boning kulo kaisa political ষড়যন্ত্র tai kaisa communal ষড়যন্ত্র hai nukjago tam ni hinba already kebo sayabong no je burus rongno aro simen tonai hani phe borobu saimon kaham no aro simen tonjaya haipano borok siditeino borok tam khalakya amono baksa borok bisingtei borno phandkha han bagine borno angko je normal hai andolon khadi mai e borno phan boxing jakha tamnin sing saimano sal chokuro muina aro je 144 ngo khalai jari khaja haipano se borok miking khlai tongo loud speaker use khai tongo borok kuthumlai tonglayo haipano borok laharka sulakya laharka saman lago government bongno request khago government bong muthagi malia pheba ang salchukunu yagulo Facebook kaisa post no kham je MLA Sudirai Bormon request khalamene bagina sini o andolon sang rosai khanjo government ase request khalga joto boro 144 ka haipon se muthag jagya borno je andolon pheba khoroksa MLA saman bai boro andolon rosai na gaisau sing oron busi tongu je takhono sini o hasta o je hafang phaitung sing oro kaini no political bodol eba kasing gonuk jago je sing oro wansa tiprasa tai musakri han bagino sini tiprasa bosong kusung romina sini tipra hasteo je sing naikol tu ka sini bobagra song kesar majaro sing barat habai majar tham yagulo sing sali thangka han bagino tabu sing nayo sini naikol phang ina nangnai sing jespono sing ko khadi sing real justice me pheba sing tabu tini sing oro sini sikreng bodol tai sini resap kereng bodol tai pereng tai wansu kereng sing kuthung lakya sing tabu almost sing manai nei bahai ke sing justice manai omai ke tai sing salbusek sak soitong lai sinai sing saltam sanai sing tini kisar khadoma panna khalen rele khalen te salni saltam gan pogui thangana pheba sing nayo je obono CBI todonto nani ingthung tai dakti dogdoro omono sini haste hapang nang koinai dakti dogdoro omono okay no je culprit no romjang ingthung sing chintani video evidence tongo wana ma singja tini bang kaise Facebook post tongo je nagore suroja monjoni onupna bo post khai tongo je bike accident ning thimani abono se go bothajagi thihune gobanga borok Kokborok haka post khai tong ne bosno Kokborok ni je sai moni se bo post khai tong ko bosok bini phan bata bini ko bosok phan tong na tai bini ko bosok borok tong ni bo om hake post khai tong man abonom dakti dono ang koina musung je bisintani video evidence tongo tai cintani gobanga post tong han bagin dakti dodro amro romjang ingthung tai sini ki pasal tai thinangom hake chatok bitong ya amaka bathaja yang asik koina ang kon